Vabbè, questi sono i no sense di Angelic Cioè, ormai ti devi abituare, è regolare Più che a fase di Angelina, ne sento due minuti, mezzo ore in mano Sì, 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 a fare chissà cosa Ma non sempre, non sempre faccio le seghe Ma che maniaco Ogni tanto, ogni tanto le fa pure al cane, capivi? Ogni tanto va pure a legnano, è vero? Lavoro anche su altri tipi di tronchi Su tronchi di diverse specie, dai No, no, no No, lavoro solo sul mio tronchi a parte No, che schifo Assoluto, acquarci in giardino Oh, qualcuno mi ha fattuto una kill, ciccio Eh, ma io ne ho fatto una Cioè, eh, manco io ne ho fatto una Ma io ne ho fatto una Ma io ne posso essere round 1 e essere di torsso? Siete proprio dei maniaci, lasciatemi Lasciatemi qualcosa Oh, io e 8 fiemmo, dai Qua ce n'è uno Ah, cazzo, ce n'è uno Ma ce n'è uno Mio, mio Ah, cazzo, ce l'ho fatto Ce l'ho fatto Ma non trovano un cazzo Animali schifosi Mi fotte tutti i punti Ah, cazzo, ce l'ho fatto Vabbè, io non cazzo Oh, mio Dio Ce n'è uno mezzo mozzato Alla su Lasci, bro Ma non cazzo Sembro E' più povero Vado di voi Guarda Eh, mangio Tu pensi a A grattugiarti il bene Nel fuoco Che cosa ci possiamo fare Sì, ti ho visto Le prove Oh, è ciccio No, è angiolo Quel maniaco è angiolo Ma dun Può grattugiarsi il bene Oh, si stende nel fuoco E si getta E se lo grattugia Oh, ragazzi Ci serve la cassa Porca merda Beh, dai Apro io Apro io Apro io Apri, animale Sfondato ai soldi Apri, apri Oh, sfondato ai soldi Ah, ah Mi dite le piccole Leggate Non so se c'è niente Perché c'è niente Perché c'è niente Perché c'è niente Perché c'è niente Non so, un'idea porta Falla Ho preso il fallo Oh, ma che cazzo State morendo tutti Sfondato ai soldi Sfondato ai soldi Ok, non riesco Perché sono Il 500 E morire Sei un animale Sfondato ai soldi Sfondato ai soldi Sfondato ai soldi Cazzo ai soldi Sfondato ai soldi Io ho un'arma di mer discount Quindi a un zingara madonna zingara aiutatemi nooo mannaggia santangelo cazzo ah eh io sto andando a comprare la cazzo ma c'è ma c'è doppia 5 a 6 cazzo grande vabbè dai stavolta cercate di riparare più cazzo più cazzo più cazzo mannaggia le legate che porco giusto le legate le legate c'è leg c'è leg il leg lui usa la pistola la ground 8 arriva un certo angelina e gli ruba aiuto angelina sempre buonasera angelina vabbè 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 bevi questa merda vabbè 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 ma chi è che laggava come un maniaco alla sua io non so perché lagga non so scarica niente veramente non mentire lo sappiamo tutti oddio ce ne stanno 8000 8000 vabbè cazzo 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 oh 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 cavallo io così non faccio neanche un punto ti hai preso da due cazzo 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 distante ottimo cazzo cazzo mi servono munizioni eccole tu basta che le chiami poi capito sei coronato? sto io crepa insta vai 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 con instagram il marxamu dell'rpg non vi faccio niente è cazzo eccole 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 no abonete abonete a approfondiamo che Gimmi, che cazzo ti ha lasciato? Eh? Che arma hai? Regan Appena presa, eh? Lei mi parola di una magia, però Fammi mettere a me qua, Angioli, sali tu sopra Ok Guardami quando posso... Vai Giustiziare Vai, vai No, no, non riesco, non riesco Non riesco a coltellare Ragazzi, se devo intervenire io con la mag 2, però Si, ma io lo stavo coltellando da steso No Angioli, sali sopra tu Ciccio Ah, buono Ciccio e... E' lui Ragazzi, ci sono quei due morti E siamo rimasti? No Ciccio e due Gimmi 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 Gioca bene Ma io sono... Eh, indietro Eh, Gimmi, se non riesci a star lì vai se hai qualcun angio Tanto... E va Sì Arrivano un scello da quel punto e lì si va insieme Ciccio E' lì, per me riesci a scappare Eh, non stai vivendo le scade Eh, come fate il giro, ragazzi Fate il giro Ragazzi Andate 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 E come faccio? Ti aiuto o no? Scappa, scappa Vai tutto il giro Fai il giro e vedi se riesci a risalire Anche se mi sembra un po' dura No Non ce la faccio Fai tutto il giro Non di pensare, accumulali solo e scappa Tu fai il giro Se riesci a fare il giro tanto c'è Gimmi che c'ha la Legan Ti riesci a coprire un piedi Vai, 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 ti copro nelle scale Sto correndo, sto correndo Urrigoso, ca... Esisti Vai, vai, vai Non ce la fai Oh, c'è Scappa, scappa, scappa Scappate, scappate Ma che Gimli vuoi dai dagli Vuoi, vuoi, vuoi Vuoi, vuoi, vuoi Dimmi, se riesci per i giro Mio Dimmi, fa, fa una, una, una sparata per sempre ma è spara da nemmeno noi abbiamo più dietro perchè mi vuole che io andiamo anche da dentro ma è bravo che buttata ecco una piccola tua in mezzo in mezzo alla mappa sembra di cosa di lava oh merda buttati vai guardi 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 dai munizioni dai munizioni della guardi occhio occhio che ti stai chiedendo fuggi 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 un po' meno se non mi prendi la vabbè non è capito vabbè fatte una ballata vado un attimo a fai no cazzo questo morirà dimmi dove ha pesciato cazzo oh merda ora la uccidono oh merda oddio caro Jimmy cazzo è andato a fisciare aspetta eh per cazzo sono i zombie dietro eccomi oddio che culo perchè che è successo i zombie bellissime vai lì vai lì oh che culo errore è uscito Angelina no abbiamo perso Angelina siamo amma cacciato eh Angelina la Gabi c'è Gesù qui vai dacci non ce la faccio mi credo farlo è stabilissimo l'entrata è un'altra è un'altra non è una è un'altra non è una ma non è una è un'altra Che cazzo è che ha buttato un lanciagranate della madonna? È Ciccio che ha potenziato la pistolina iniziale Ma che cazzo sono arrivati 8 pico, Ciccio è dietro Lo possiamo ammassare? Sì Oh, non sa che non muore Questi hai un tex Sì, voglio le scimmiette, però ci voglio le scroppi Ragazzi, tutti nella casa nostra Questo qua sotto, che tanto c'ho il namento Io sto sopra Il namento che favo? Ciccio, vai giù, Ciccio Ciccio, vai giù, Ciccio Cazzo Quando Ciccio atterra è la fine Sono morto Nel fuoco di merda di Gesù Cristo C'ho la ray gun, se riesci a coprirmi per... Arrivo, arrivo eh Ho 40 colpi di ray gun Il problema è che qua ce ne stanno una marea Scoppiamo un attimo, qua, qua, qua Oh, scappa, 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 scappa Non mi facevamo girare la visuale È, nec'è mezza, ovvero dai Vero dai, io abbiamo scontato, poi non mi facevamo Grazie a tutti.